Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna, prome di december, ultimo luna di aña 2025. Pa nos un placer akinan den nomber di Smith and Dollars Coffee di brinda hunto cu bo pa desea bo un felis mainta. Colega Xiomara, Felis un mainta, felis Ivan. mainta. Nos ta ripara cu e mainta di djaluna ta blauw. Sigur, sigur. Tur Pero nos ta haciele regenboog awe. Nos ta desea bo un felis mainta, moro moro na tur esnan cu a mainta bo ta cla pa duna Papa Dios danki pa un otro dia di regalo, un otro mainta cu nos ta habri hunto cu bo. Y manera Ivan a menciona, ya nos a cuminsa den e luna di december e conteo pa final di aña. Asina ta, nos ta gradici tur esnan cu semper ta acompaña nos, ya caba e aña ta den caba, paso ya e prome dia di december e conteo oficial ta cuminsa. Y danki pa semper ta cu nos tur mainta cu nos ta lanta cu alegria. Na esnan cu ta cumpliendo aña hopi bendicion. Papa Dios ta bendiciona bo cu un otro dia di regalo, un otro ciclo den bo bida. Hopi hopi bendicion awe riba bo cumpleaños. Sigur sigur e dia di misanan di Aurora ta den cuminsa. Epa, lantamento di cuator marduga pa bo yega bo misa trankil, ricibi bendicion di Papa Dios. Sigur. Y yega poco poco asina aki esperando nacemento di nos Niño Jesus. Sigur cu si. Ta un temporada cu nos ta pidi tur hende ta manera Ivan semper nos ta bisa, bay poco poco, no rush, no ta fin di mundo shonan. Y si den e diesun lunanan cu a pasa bo logra completa algun cos, no ta nada. Tanten cu bo tin bida y bo tin salud, bo ta completa esaki, pero por favor riba nos careteranan Ban poko poko, no ta abo so ta transita, tin mas hende ku kier sali i yega felis i kontento bek su destinashon. Asina ta nos ta pidi tur hende, ban mas suabe, ban mas rustig, no ansha kurpa haya stress, bo ta haya diferente malesa door di stress shon, asina ta ban trankilo, laga e ultimo luna di aña aki bai trankil. Exactamente. Un noticia cu a hala hopi atencion ayera tabata e perdida di un hoben di diesocho aña cu Na tanto mia leu for di e costa di Aruba a haña un jet ski, pero no ta haña e e conductor di e jet ski aki. Y esey tabata algo cu a sosode y a hala hopi, hopi atencion di, naturalmente, pueblo di Aruba ta uni den su oracion den momento aki pa nan logra haña e hoben aki. Y awemente noticia ta drenta cu a haña e hoben aki, a landa pa ocho ora E yega costa. Wow. Wow. Dios ta grandi. Sí. Dios ta grandi. Sigur cu sí. Duna un danki na tur esnan tambe cu a haci oracion, tur esnan cu semper ta den oracion pa otronan y danki Dios cu nan a hayele tambe. Exactamente. Mi ta kere e luznan di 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 costa ta un guia, no? Pasobra ora Claro. bo ta riba e lama den scuridad anochi ey y e friu y ya berdad Dios ta Strong compaña. tambe, no? Dios acompaña. Sigur. Sigur, Esei ta un sigur. bunita noticia pa habri december kuné. Exactamente. Fin di siman tambe a tuma lugar, djasabra ta tin un bunita concierto di Pasco. Esaki tabata na honor di 40 aniversario di Chicas Gaitera. Un anochi grandi, un anochi masha masha bunita mes. Un sala completamente yen pa asina ki mira presentacion di cancionnan clasico y chicas ta keda chicas. Claro cu Un si. elenco tremendo riba escenario, tabata un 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 concierto di hopi emocion, pasobra segun e e añanan a bay hopi cos ta pasa. Hopi cos ta pasa, e integrantenan cu a dispidi for di e mundo aki awe nan ta den feliz memoria, e historianan aki tur a conecta. Marion, masha masha pabien cu bo bunita presentacion. Nos a haci invitacion pa Marion, si nos por logra hañ'e ainda prome cu e ultimo programa aki, pa nos por combersa y tambe dun'e su pabien y honor di dirigi e grupo aki asina bunito. Ya, e ta un produccion hopi bunito en cada den otro y pueblo a disfruta di dje y bo ta wak e reaccion tambe di e publico cu tabata kier e concierto akinan. Fantastico. Sigur. E tabata manera e cherry riba e bolo pa asina ki inicia E temporada aki di december. Bueno, nos ta kla pa kuminsá, Ivon? Sí, bo ta kla? Sí, nos ta kla. Nos ta kla pa nos bai e promé parti di nos tempu, manera nos sa tur e dianan aki awa ta yobe, no ta, e ta, e ta imposibel pa bo predisí, pasobra nos isla ta asina chikitu, e nubianan ta pasa asina grandi, Pero nos ta hañando bastante bendicion. Hoy meinta no ta un excepcion, dus e informacion cu nos tin awe, en e momento aki di nos tempo, ta valido for di mainta nuebor, ora nos cuminsa e programa aki y e ta sigui te e ocho or medianochi. Ban wak kico informacion di tempo tin pa nos. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. E temporada di horkan Atlántiko 2025 ofisialmente a pasa pa historia. Nos ta resumí e temporada. Temporada di horkan Atlántiko 2025 tabata entre promé di yüni pa 30 di novèmber. A desaroyá 13 tormenta tropikal ku nòmber. Sinku di nan a bira horkan ku bientu di 119 kilometer pa ora òf mas. Kuatro di nan horkan mayor ku bientu di 179 kilometer pa ora òf mas fuerte. Tres di nan a bira horkan mayor kategoria sinku ku bientu di 252 kilometer pa ora òf mas, Eirin, Humberto i Melissa. Melissa su desaroyo a kuminsá dia 16 di òktober komo un disturbio. Islanan A, B i C tabata den alerta. Dia 19 di òktober ta oumentá di posibilidat pa formashon i ta drenta Karibe. Entre 20 di òktober AL 98 ta desviá pa mas pa nòrt riba Lamá Karibe. Dia 21 di òktober e ta pasa pa nòrt di Aruba i ta haña e nòmber Melissa komo tormenta tropikal. I dia 25 di òktober e ta desaroyá den horkan Melissa i ta subi tera di Hamaika dia 28 di òktober. Pa promé biaha despues di algun dékada ku ningun di e horkannan no a subi tera merikano, ku eksepshon di un tormenta tropikal Chantal a subi tera na South Carolina. E horkan mas devastador tabata horkan Melissa. E ta marka un rèkòrt nobo komo e horkan mas fuerte den historia ku a devastá Hamaika, siguí pa Haiti, Cuba i Bahamas ku bientu di 292 kilometer pa ora, mas di 10 biyon dòler na daño i mas di 130 bida pèrdí. Sinembargo, e temporada halto tabata trankil, sin formashon di horkan entre fin di ougùstùs te meimei di sèptèmber. Ekspertonan den e materia ta señalá ku e influensia di stòf di Sahara i depreshonnan atmosfériko a yuda mantené e sistemanan aki mas tantu riba lamá. Generalmente temporada tabata tin su momentonan intenso, pero semper kòrda ku un aña trankil no ta garantisá e siguiente temporada. Pronóstiko di nos tempu lokal. Salida di solo tabata awe meinta 6:45. Ta semper konsiente ku e situashon di tempu ta keda un fenómeno impredisibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. I esaki ta e datonan registrá válido pa nos tempu lokal awe djaluna 1 di desèmber. E promé parti di dia awe ta entre nublá pa parsialmente nublá. Entre 10 or di awe meinta te rònt di 1 or di mèrdia nos tin un chèns pa poko yobida. Despues di mèrdia nos isla tin solo parsialmente i mas atardi ta mustra ku nos lo tin mas solo i sigur awe nos turistanan tin hopi chèns pa disfrutá di un bunita bahada di solo. Bientu durante dia awe ta moderá i ta pronostiká ku nos lo tin algun kambio chikitu den direkshon di bientu entre ost pa ost-noordoost. Solo ta baha awe tardi, dos minuut pasa di seis, i esaki ta informashon anteo di nos tempu lokal pa awe nochi i ta válido te 10 or meianochi. E sensashon di temperatura awe nochi ta fresku, ku un averahe di 27 grado. Bientu ta keda práktikamente swak pa moderá i por eksperensiá rato rato bientu un poko mas duru den ráfaga. Den e momento aki no tin ningun indikashon ku nos lo tin yobida. Pa mañan djamars 2 di desèmber, e pronóstiko ta mustra ku e promé parti di dia ta solo, den oranan di mèrdia posiblemente mas nublá i chèns pa trese poko yobida. Mas atardi nos lo tin mas solo ku chèns pa otro bunita bahada di solo. Ku e informashon aki nos ta konkluí nos situashon di tempu bálido pa awe djaluna. Djakinan nos ta deseá bo un bon siman. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, ay, mira e luz ey ta bria. Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta, rikititi, taka taka. Ban conecta, sinti e energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Ta djaluna mainta, pa nos ta un placer di yega na bo cas, na bo hogar, na bo trabao. Un saludo pa tur esnan na Dòkter Horacio Oduber Hospital, sufriendo di quebranto di salud. Di parti nos tur, mo mesa manera semper nos ta bisa, tuma Papa Dios, pone den bo oracion ki ora cu bo spierta, bo habri wowo, bis'e danki. Danki pa tur bo enseñansa, danki pa tur cos y yuda mi yega caminda cu mi ke ta seca na cas, seca mi famia. Y sigur sigur e esakinan ta cosnan cu ta alimenta nos pa asina ki nos habri un dia contento, feliz, ta hunto y bo mester sa e problemanan ta keda atras. Hunto cu mi, mi tin dos beyesa, dos dama bisti na preto preto. Nan ta mas sera cabi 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 ser reconoci cu nan Mirelly, Mirelly Feliciana y hunto cu ne mi tin Jackie, Jackie Richardson. Nan ta di e organisacion SVGA, cu ta Stichting Verstandelijke Gehandicapten Aruba, un departamento chikito pero hopi hopi importante y nan hunto ta haciendo algo hopi bunita den e temporada bunita aki di intercambio di regalo, cosnan cu duna nos hendenan cu tin mester di un ayudo intelectual tambe pa crea algo bunita pa asina aki nan comparti cu nan famia y hunto cu bo, hunto cu nos tur. P'esey nan ta invita bo pa un bunita gift and Christmas bazaar cu lo tuma lugar aki na Aruba. Na unda? Ki ora? Con nos ta yega? Esey ta nos historia cu nos ta bay tende n'e momento aki. Laga nos cuminsa cu Merely. Merely, bon dia. Bon dia. Contento di wak bo. Bon dia, bon bini den e programa. Danki. Con ka sinti awe meinta ora bo a wak den spiel? Kiko bo ta bai hasi awe? Well, hopi bon, positivo manera semper. Hopi great. Esei bo a bisa bo mes? Sí, sí. Ok. Hopi nice. I Jackie? Bon dia, Jackie, bon bini. Bon dia, bon siman, bon siman na tur hende. Ora bo lanta wak den spiel mainta anto bo ta prepara ku bo tin ku bin tele Aruba. Claro, mester make sure pa ami mes sinti mi mes bon Anto pa mi por transmiti esei na otro personanan. Dushi bo sta Manera mi hasi. kolega bisa, positivismo. Es ta bon. Konten di wak bosonan ku nos ta bai tin algo hopi bunita ku ta bai tuma lugar. Sí. Konta nos e storia. Nos ta bai tin un Christmas Bazaar dia seis di december ku ta djasabra benidero, djasabra awo, na Pasadia Brio di Solo na Piedra Plat. Nos meta eigenlijk pa esaki ta ku nos kier un tea shop. Nos klientenan aktualmente ta traha te di Toronjil. I nos deseo pa otro aña nos tin nos mesun tea shop kaminda komunidat di Aruba. por bini y bebe un copi di te, come cookie y ser conoci mas cu nos di Pasadia Brio di Solo cu ta un di e afdelingnan di SVGA cu ta Stichting voor Verstandelijk Gehandicapten Aruba. Con e afdeling aki ta traha? Laga nos tene un rato di Jackie. Jackie, con e departamento aki ta funciona? Pa nos por nos por haya un idea. Sí. Nos departamento Pasadia Brio di Solo ta encera clientenan di dieseis te cu 60 aña of un tiki un tiki mas cu 60 aña. Nos tin diferente actividad pa nan durante di siman cu ta riba djamas, djaranson y djaweps cu ta actividadnan cu tin nivel cu nan nivel. Y encera locual cu mi colega a bisa ta e proyecto di te cu ta ey tambe ta un di actividadnan cu nos ta haci cu nan. Anto fuera di esey nos tin actividadnan cu ta echt cosnan basico pa yuda nan ta mas independiente posibel sea na cas of den comunidad y cerca nos mes tambe. Dus esey eigenlijk nos ta haci cu nos, nos ta yama nan clientenan paso ya nan ta bishita nos, e ta un pasadia. Nos ta. E ta un pasadia, ya. Exacto. Si, ya pasadia, brio di solo. Exacto. Pero tur dia tin un programa pa un grupo of ta un be pa siman? No, no. E ta, ban pone djaluna y djabièrnè nan e grupo cu nan ta den, den e grupo nan ta haci diferente actividad cu nan, sea nos ta bay integracion, so nos tin nos mesun bus, nos ta bay integracion cu nan riba djaluna y djabièrnè mas tarde nos tin actividad cu ta encera tur hunto, sea ta un celebracion di hacimento di aña of un actividad di diferente topico cu tin pa aña. Por ehempel, manera 18 di maart tambe nos ta celebr'é en grande, sea ta pafó of den grupo, pero tur hende hunto y djamas djaranson cu djaweps e gruponan ta wordo partí den diferente cliente di, so nos tin cinco grupo, den cada grupo ta 12 cliente. Asina hopi? Sí, anto rinan tur e gruponan ta wordo pengua, partí pa bay diferente actividad. Por ehempel, un kapsalon nos tin, nos tin nos snoezeruimte, nos tin labamento di paña ku ta ègt konan básiko ku nan por hasi, dobla paña, nos tin sosiale groep ku esei ta kaminda ku esunnan ku no por hasi tantu, pero nan nos ta hasi kos ontwikkelingsmateriaal ku nan òf nos ta bai kana ku nan, nos tin nos gymgroep tambe ku ta esunnan ku nos ta hasi mas moveshon ku nan, ku nan por move mas. Dus Tin diferente cos y of course manera nos a menciona nos te Toronjil cu e grupo aki ta traha tambe. Hopi nice, anto pa e bazaar aki kico mas ta bay tin ademas di e te? Laga nos tende mira. Si, nos ta bay tin sigur locual cu nos ta custumbra den december, un pan cu ham, nos cu nan tempera. Nos ta bai tin diferente snacksnan tambe, nos ayaka tambe ta bai tin e dia aki, diferente boka dushi tambe ta bai tin, diferente material of obra di mannan tambe ku nos klientenan mes a traha. Por ehèmpel nos ta bai tin habon, bela, scrubsnan pa hasi regalo. Tambe durante e temporada aki nos ta bai tin nos te di Toronjil. E dia aki nos ta bai tin un thrift store, nos ta bai tin musica, des DJ y tambe gaita y tambe un banda sorpresa e dia aki. Des tur esaki. Si boso mester di te di Toronjil, e mata Toronjil, laga mi sa paso. Na cas mi tin ta tapa muraya. Sí, sí, sigur. Mi tin hopi mata, anto ta tremendo, bo ta corta tiki di dje, bo sa djis trek den awa. Fantastico, e ta bon pa tur cos. Exacto. Hopi, hopi nice, hopi nice. Hopi beneficio e te di Toronjil. E nos bishitantenan mester paga algo pa nan drenta, pa contribui na dje? No, no, e ta completamente gratis. E dia aki si, si ta desea nos tin rifanan, Hopi atractivo cu lo por cumpra esaki pa un florin y tambe nos tin Nos tin nos un kopi di te. Aha. Un kopi di te, ok. Si. Cu lo por cumpra. Y tambe si ta desea di cumpra full e blachi esaki ta 10 florin pa full e blachi. Dus un florin pa un kopi. Un florin pa kopi, si. Anto kico e destinacion di esaki ta? Esaki ta pa nos tea shop. Cu nos ta desea di tin otro aña. Ah, hopi bon. E ta riba e bucket list. Sí, sí. Hopi nice, hopi nice. E ta un actividad cu boso ta haci tur aña, toch, atrobe, toch? Cada tres aña. So, Cada tres tres aña pasa aña. nos haci'e, awor aki nan atrobe. So, ya, dor cu nos clientenan, nos ta esunnan cu ta. nivel hopi haltu, dus nos ta bai segunda nivel, anto pa traha riba lokualnan ku nos kier logra na bende ariba e bazar i pa organisá e bazar tambe ta tuma tempu, pues e ripesei nos ta hasié kada tres aña. Kon nan famia ta yudando nan despues? Pasobra nan ta siña aserka boso, bai kas, nan tin ku sigui praktik'é i e famia tambe tin ku apoyá. Kon esaki ta bai? E ta bayendo bon. Tin tin ku ta biba na kas, pero tin ku ta biba den otro instansia. Dus e herinan ku e otro instansia tambe ta yuda den lokual ku anos ta siña nan pa sigui hasié na kas tambe. Dus eri nos tin e ban pone e samenwerking ku famia, pasobra ta kada dos aña nos tin manera un style di bishita di kas, pero nos wak kon e ta bayendo na kas tambe. Ta meskos ku un skol ban pone ku nan tin manera Nan ta hasi bishita na kas, pero manera un oudersavond, pero anos ta bai na e kas. Un style asina, anto eri pa nos keda ku e kontakto ku e famia, pa asina nos por sigui traha na bienestar di nos kliente. Hopi bon. Tin algu bunita ku bo kier menshoná pa nos sera e programa? Sigur nos klientenan tin hopi talento. I nos ta keda motivá e talentonan di nos klientenan i p'esei tambe nos kier invitá pueblo di Aruba bini i duna nos su aporte i tambe motivá nos klientenan pa sigui hasi nan trabou anke ta chikito pero pa nan ta hopi grandi. Claro, claro, claro. Well, Mirelly i tambe na bo Jacky, hopi hopi nice di topa ku bosnan atrobe. Nos ta spera di sigui topa. Pone riba boso lista. Otro aña nos ta ei atrobe pa nos por sigui papia mas, no solamente di actividadnan, pero mas e trabou cu bosonan ta haci, cu nos tin cu pidi Papa Dios danki pa ilumina bosonan, pasobra nos mester di hendenan manera boso. No ta tur hende por haci tur tipo di trabou, p'esey mes si bo tin un talento pa algo acerca, pasobra tin mester di ayuda semper pa cualkier evento, con bo ke ta un boluntario, Yama nan, nan ta ei ku muchu gusto nan ta yuda bo, siña bo i guia bo den e trabou aki pasobra nos tur ta keda hende di otro. Hopi great! Danki no. Prome ku nos sera, nos tin un regalito. Un regalito? Si, nos tin un regalito di Ivan i Xiomara. Ah, ok, hopi leuk. Esei ta nos, nos te di Toronjil. Ku nos kier a regalá Ivan i Xiomara pa por purba nos te. Te, mi Dios. Mi no di duro, mi ta wak kon bon esaki ta smak ke esun di mi. Hopi nice, sigur sigur e ta en un bon lugar. Masha masha danki. Despues di e pausa nos ta bin bek ku muchu mas pao. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, afo, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto mane mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Tin kos ku nunka ta kambia, e soñonan pa bai eksplorá i e historianan ku ta keda atras. Kuminsá plania pa kada aventura, esunnan di awe i mañan. Ku Guardian Group su seguro di biahe, kada aventura ta sinti sigur i semper ku pashon. Kuminsando ku un plan di penshun di Guardian Group awe, bo ta krea e libertat pa mañan bo sigui eksplorá mundu. Bo aventura ta kuminsá aki, pa bo biahenan di awe i bo soñonan di mañan. Bishita mygardengroup.com y descubri e plan cu ta e miho pa bo. Semper a keda mescos Guardian Group ke e miho pa bo. Y nos ta bek den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos, asina contento cu abo tambe tur mainta, pa full e aña ki caba bo ta compaña nos, hopi hopi danki, e bendicion sigur nos ta manda pa abo tur mainta y contento di ta hunto cu bo unda bo por ta. No lubida riba YouTube abo por wak tur nos edicion di nos mainta, nos asina agradecido di tur e bunita comentario, consehonan y hasta tur esnan cu ta contacto pa ta den nos edicion, hopi danki pa haci esaki pa full e aña caba. Ya cu awoki oficial nos ta drenta den e conteo pa final di aña. Hunto cu mi un stichting cu tambe nos a bin ta traha hunto hopi aña caba y nos ta contento di ta parti tambe pa yuda nan den trece informacion, den concientisacion y awe dianta hunto cu nos Fundacion Abo t'ey un bes mas pasobra nos tin noticia ainda pa comparti cu e pueblo di Aruba. Exacto, bon dia, feliz siman na un y tur. Xiomara, abo tambe specialmente, looking fabulous atrobe. Ay, dushi. Nos ta asina contento ora bo ta ei. Ay, tutu. Si, nos ta contento pa ta ei tambe, pa atrobe trece dilanti na pueblo di Aruba con importante deteccion na tempo ta. E programanan cu Aruba Bevolkingsonderzoek tin ta brinda comunidad di Aruba. Un yamada atrobe na un y tur pa tuma contacto cu nos. No warda pa ricibi un invitacion. Salud ta den nos man y awor ki e aña ta cera ban cer'é netjes, trankilo, pero consciente tocante nos salud. Y esey ta hopi importante pa esnan cu kier haci nan chekeo por haci esaki. Kico tur ta e procedura pa esaki diante ta bon pa bo splica? Sí, nos tin awor aki tres programa di prevencion, un pa deteccion cancer di pecho, E yama Bob. E programa ei ya ta desde 2016 nos ta draai, kaminda e hende muhernan entre 45 te ku 75, de shete sinku, tin posibilidat di hasi e chekeo di pecho aki kompletamente gratis sin kosto adisional. E ta un programa, tur tres programa ta programanan di AZV, ta kai bou di AZV. Nos no tin lista di espera. Bo no mester karta di dòkter, dus bo ta bin de remarke dor ku bo ta bo tin bo AZV i bo tin e edat pa partisipá. Esei ta e dos kondishonnan. Bo ta tuma kontakto ku nos i nos ta pone e sita si bo kier e mesun dia. Esei ta bai fásil. Esei ta hopi fásil, hopi lihé. E tèst ta dura algun minüt. Ante resultado tambe por haña den dos pa tres siman. Dus e proseso ta un proseso ku ta kana nètjes. Anto dor di esei eigenlijk nos a introdusí dos otro programa. E otro programa nobo ta Boka, esei ta pa detekshon di kanser na boka di matris i e programa Koresa ku ta pa detekshon di kanser na tripa. Esakinan atrobe ta programanan di prevenshon, dus bo no mester sinti ningun molèster, bo no mester wak nada straño na e kurpa, e ta pa nos por purba detektá den un fase ku ainda e malesa no ta duna síntoma. Dus pa bo ta ègt hopi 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 na tempu. Anto esei ta e poder di e programanan di screening. Pero pa nos por saka e benefisio propio mester partisipá. Korekto, i pa boso haya datos tambe, no? Tin informashon. Eksakto, si. Pasobra boso ta purbando tambe di registrá datos, no? Eksakto, si. Asina nos tin un bista tambe kiko ta pasando den e parti akinan, no? E situashon aktual aki na Aruba. Esei ta hopi importante paso nos por bai mei ku tur e trendnan mundial, pero kada isla, kada pais ta riba nan mes, no? Anto nos mester sa kiko e situashon ta. Nos ta kolaborá hopi hopi serka ku hospital i ku spesialistanan, dus awor aki nos ta hañando mas informashon bèk i mas datosnan pa asina ei pronto nos por trese tur dilanti. I esei ta informashon tambe ku hopi hende kier wak, wak kiko ta pasando riba nos isla manera bo a menshoná. Esei ta algu hopi importante, pero únikamente bo por hasiel si hendenan partisipá tambe. Nos mester di partisipá, pero no ta solamente pa partisipá, sino pa take care di bo salud. Shornan sin salud bo no tin nèt nèt nada. Esei nos ta keda bisa bo. Bo por tin tur mes bisa joyas i tur e fortuna di mundu, rikesa, pero sin salud bo no tin nada. I atrobe un chekeo. No ta hasi bo nada, ni tampoco e mitosnan cu hopi bes nos ta bay tres di nan, di anta cu si, ma bay haci ta, awor mi a haci sa cos cu mi ke haci sa. No, eigenlijk e ta pa scapa bo bida. Exacto, miho nos haña sa awo cu bo haña sa den un fase hopi mas avansa, pasobra e ora ey e tratamentonan ta bira mas pisa. Na Fundacion abo, dus Aruba Bevolkingsonderzoeken, nos kier Purba subi e kalidat di bida tambe, no? Promé dor di hasi konsiente ki ta un healthy lifestyle, tambe dor di duna informashon pa bai partisipá ku e programanan di screening pa detekshon na tempu i ku un detekshon na tempu e kalidat di bida despues di tratamentu tambe ta mas haltu, pasobra e e tratamentu ta ménos invasivo. Dus esei All in all ta bai hopi bunita huntu, no? Pasobra prevencion ta cuminsa un estilo di bida mas saludabel. Participa cu bo chekeonan medico y si tin un problema, deal cu e problema hopi tempran pa asina ey e calidad di bida keda halto. Y esey ta importante cu nos kier encurasha tur hende pa haci bo testnan. Manera bo menciona testnan ki no ta dura largo, e testnan ki no ta doloroso at all. I abo e ora sa unda bo ta pará ku bo salud. Exacto. Si bo no tin nada, bo no tin nada i bo ta mas trankil tambe. Exacto. Bo hopi bes nos ta sinti hopi kos i nos ta bisa ai pero kon e ta pasahero. Danki Dios si hopi di nan ta pasahero pero tin di nan ku ta kono ku por skapa bo bida. Mi ta bole papia. Prevení ta mihó ku lamentashonnan. I hopi biaha un chekeo ta skapa bo bida. Exacto. P'esei nos ta ei. Nos ta ei pa duna informashon aki i Pa yega danki na nos meinta un tiki mas serka di di nos komunidat ku ta na kas, ku ta enjoy e show, pa hasi nan konsiente kon fásil ta pa traha bo sita tambe. Bo por tuma kontakto ku nos riba e number di telefon 588 1212, bo por manda un WhatsApp na 594 50 20, via website tambe por. Manera nos a menshoná, no tin lista di espera, dus si bo kier bin awe òf mañan, chans ta grandi ku nos por aloká bo i duna bo un slòt. Ta kos di dies minüt, foral e chekeo di pecho. E chekeo di boka di matris ta dependé si bo kier hasi e sita, e pap test, ku bo dòkter di kas mes i ora e sita ta bai via Fundashon Abo. Of bo ta skohe pa hasié ku un boka verpleegkundige na hospital, tambe e sita ta bai via nos. Anto ku e programa di Coresa pa e detekshon di tripa, esei e proseso tambe ta bai similar. Dus bo ta traha bo sita ku Fundashon Abo, anto e ora ei bo ta skohe huntu ku nos telefonista na telefon, bo ta skohe e lokalidat di e prikpost ku bo ke bai buska bo fit test. E fit test ta un test di e af, kaminda nan ta chèk si tin sanger den e af, pa asina ei por investigá un tiki mas mihó i wak si tin señalnan ku lo por ta indiká kanser di tripa. Dus e ta e ta maneranan hopi simpel pero tòg hopi efektif pa partisipá ku e programanan. Dus e no ta kompliká. Pero pa esnan ku kier sigui boso riba plataforma sosial unda nan por bai? Sí, por nos tin social media pagesnan awor aki yama Fundacion Abo. Dus einan nan tin tur e updatesnan, e Facebook page, Instagram page, nos tin asta TikTok awor aki ku ta bayendo hopi bon pa e esunnan ku ta riba e plataforma ei. Tambe nos tin un YouTube channel kaminda bo por wak tur e entrevistanan aki tambe onder andere. Oh nice. Pero tambe diferente videonan i reelsnan ku ta duna tips kon pa chèk e pechonan, kiko ta enserá e pap test, kiko ta enserá e test di tripa, etcetera. Dus por follow nos por fabor pa asina ei keda up to date. I haña tur e informashon ku bo ta deseá. I esei ta e parti bunita ku bosonan ta keda trese informashon pa esnan ku mester i bo duna un ehèmpel di esaki, kon fásil e ta pa yega na bosonan i kon fásil e ta pa yega na bo tèst, kimen no tin èksküs pa no hasi esaki. Eksakto, nos ta purba fasilitá e proseso asina ei. Awor aki den pipeline tambe tin e portal di kliente. Pa e programa BOP, dus e chekeo di pecho, ya esaki ta ta on the air ban bisa, kaminda e partisipantenan por book nan sita den nan portal di kliente, wak nan resultado eiden tambe, kambia nan number di telefon, Tur nan kos nan mes adres, por hasi. etcetera, nan mes por hasi. I pa e otro dos programanan esaki tambe awor aki ta den pipeline, Ke in men the tambe making. tambe e lo bai tuma lugar. Exacto, E ta ser mas pronto. fácil tambe, no? Sí, mas accesibel, atrobe un otro manera nos ta dun make e technology pa asina ei nos sigui avansa y y sin perde en bista e calidad. E calidad pa nos ta keda hopi importante, nos ta bay mei cu recambionan, pero nos pa nos e hendenan tin cu sinti nan mes safe y y tin e e know-how of e informacion di con importante nan participacion ta. Esey ta e core cu ta keda hopi importante. Y mas ainda pa mi ta pa bo te kere bo salud, pa bo scapa bo mes, pa bo ta bo mes un héroe ora bo ta haci e test akinan. Dus esey ta hopi importante dianta pa no keda sin haci bo test, no bay tras di storia. Cada persona ta diferente, no pasobra un persona pasa den algo esei ke men ku abo tambe lo pasa den dje. Scapa bo mes un bida door di haci bo test. No keda sin haci esaki, pasobra bo tin dos cos, bo ta na tempo e ora si bo haci algo of si no bo ta mas trankil pasobra bo no tin nada. Ke men no bay tras di e mitosnan, esei nos ta pidi tur hende Hasi bo chekeonan. Sí, nos tin un team hopi profesional y nos ta hopi empático, nos ta vang bo op si bo tin cualkier preocupacion pa cu e test cu bo ta bay haci of kisas hasta miedo, combersa cu nos, informa nos y nos ta bay poco poco nos ta haci'e hunto. Hopi danki Diantha pa comparti informacion aki awe cu nos. Nos ta hopi agradecido y sigur pa otro aña nos lo sigui traha hunto cu otro Sigur pa cu si. asina aki nos trece mas informacion pa boso. Un pueblo bon educa, bon informa ta tuma bon decisionnan. Exacto. Hopi danki Diantha. Danki. Semper nos ta traha den e armonia kinan cu nos fundacion, nos organisacionnan y esaki ta bay sigui cu Dios duna nos bida y salud pa nos trece informacion pa bo pero no neglisha Bo salud. Pa ora ki Balans di Bida aki rato nos tin mucho mas pa bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Mi tin full e simannan largo aki splikando e valornan, e norma. Por ta hende ta puntra pakiko m'a yega n'e tema aki. Awor nos ta bai yega n'e final, anto n'e final ta bai bisa nos ku boso sa ku desèmber ta yegando, korekto? Awèl, e ta hopi importante ku den konekshon familiar, pa nos tin e konekshon familiar aki, nos mester tin rèspèt mutuo. E rèspèt mutuo entre un ku otro persona, entre un famia ku otro, Entre un pareha ku otro pareha, entre un yu ku otro yu o ruman, i asina susesivamente. Anos, diariamente, mester lanta nos yu ku e informashon aki pa asina nos pasa un desèmber super dushi, sin konflikto, sin problema, i asina un isla felis. Esei por ta posibel, e ta dependé di abo si kier hasi e kambio ei. Nos ta sigui ku nos normanan di aplikashon. Ora bo ta den norma soshal, bo tin sierto paktonan obligatorionan ku bo mester sigui na dje, sosiedat, den lokual ta lugar públiko, den ta riba kaminda. Anto tur esakinan den reglanan di polis ku nos tin ku kumpli ku nan, tin biaha otro no ta hasié, otro sí, i asina susesivamente. Nos mester sigurá nos mes e konvivensia di nos komo siudadano por ta mas regulá i mas enfoká di lokual ta e nesesidatnan, no solamente di bo, sino di otronan. Por ehèmpel, nos ta wak ku por tin rechaso, pero si tin rechaso den e sudadanonan, nos mester sa nos kompostura, nos mester sa nos edukashon, kon nos ta aktua i e forma kon nos ta presentá nos mes. Tambe nos tin e normanan religioso meskos ku e balornan religioso i esaki nos mester tene kuenta ku sierto religion tin, otro religionnan otro i asina i e relashon entre un ku otro i e moralidat i e étika di kada un. I nos mester sa ku si e ta bon i malo pero anos mester ta konsiente ku kada persona tin su religion. I tambe nos mester respetá esaki. Tin biaha normanan di religionnan tin sierto sanshonnan òf nan ta varia di e forma òf religion, pero kada persona tin su kultura i ademas nan sa si nan tin e pekado òf no, nan mes sa esaki i nan mes anos no por judge niun hende, ni anos mes por judge inklusive nos mes. Anto siguiente nos lo e ultimo siman ku nos kier trese dilanti ku ta e siman ultimo di normanan, mi lo hasi un un pida informashon èkstra aparte di algun norma ku falta, pero tambe di lokual nos komo persona pa nos por sigui ku e humildat, e trankilidat, e pas i nos habri nos desèmber ku hopi amor i konekshon entre otro. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki Mitzi pa e informacion. Contente di continua cu nos siguiente conversacion, un conversacion cu ta bay bira tambe hopi interesante, mirando cu limita, e limite, nos ta bisa esey semper, limite abo ta pone pa bo mes. Si bo ta habri Bo kier of no kier, si bo no kier, bo no kier, pero limite no ta existi den ningun tereno. Abo ta haci e decision. Anto p'esey awe ta un bunita oportunidad di combersa cu un tayer of un evento cu ta bay tuma lugar especialmente pa esnan cu limitacion visual. Imagina bo Ku limitashon visual tòg bo por traha bunita potrèt. P'esei nos ta kombersá e meinta ku Virginia Paragona. Kon ta bai Virginia? Bon bini den e programa. Nos ta sera konosí tambe ku Rafael Barragan ku ta akinan ku ta e maestro i ku e partisipante ku ta un kara konosí pa nos Alexandra German ku tambe ta kompañá nos. Laga nos kuminsá un rato se kabó Virginia. Bunita idea, bunita inspirashon. Konta mi kon esaki a kristalisá pa awe nos tin un profesor ku ta duna nos e lès aki. Wèl, Perspektivanan Invisibel ta un kurso di, eigenlijk un proyekto di un aña ku tin tres módulo. E ta un kurso di fotografia pa hende òf siegu òf ménos vidente. Mayoria ta kliente di FAVI, unda ku Rafael ta instruí nan kon pa saka potrèt usando nan sentidonan, aparte di nan bista. E kurso ta organisá dor di Plataforma Aruba. Plataforma Aruba ta un organisashon non-profit ku ta yuda trese arte na pueblo di Aruba. Spesifikamente e proyekto aki ta yuda trese arte na hende ku tin ménos akseso na dje. Anto e proyekto aki ta finansiá dor di Let's Act di CD Aruba. Anto awe nos ta promoviendo dos evento. Dia shete di desèmber ta bai tin Vibrashon Kultural na Harbor House, unda ku nos lo tei tambe ku algun fotógrafo ku ta bai saka fotobooth, Santa fotobooth. Dus si hende ta presente na e evento, nan por saka un potret ku Santa, anto un di nos fotógrafonan ta saka potret pa nan, nan por hiba nan Polaroid kas. Dus un persona ku ta limitá na vista ta bai hasi e potretnan? Korekto. Saka potret. Yes, korekto. Ta algu un tiki speshal, dus esei e ora nos ta invitá tur hende pa e evento ei, pero mas speshal ainda, dia diesdos di desèmber na Favi Aruba mes, di sinku or pa ocho or di anochi, nos lo tin e Open Studio, unda dies di e partisipantenan di e kurso lo ta eksponiendo nan trabou final di nan promé módulo di e tres en total. Impreshonante, impreshonante. Laga nos bai kombersá ku E persona ku tin e pasenshi i e talento pa asina aki yuda mi saka un bunita portret hasiendo uso di mi sentidonan. Tur seis. Kon bo ta logra esei, kabayero? Kon ta bai, señor Rafael Barragan? Danki, danki Juan. E prome kos ku nos tin ku repará ku ta ke pasa ke potret bo mester di push un boton, bèrdat? Tur hende ta por saka potret. Pero idea di e kurso ta pa no so trese kamaranan pa hende ku limitashon visual, sino ta tambe pa guia den e proseso di konstrukshon di un imágen ku ta Kon mi por haya un direkshon? Na unda mi ta bai point? Verdad? Kua distansia mi ta bai toma pa saka un potret? Si mi ta bai saka un potret serka di bo, manera prome plano, mei òf henter. I i tambe traha riba e konstrukshon di diskurso gráfiko. Dus Nos tin un guideline, nos tin un script, un estructura pa e lesnan aki, pero tur dia ta mane un improvisacion. Mi por magina, e ta, Sí, sí. Y no, no tur e participantenan ta den e mesun situacion. Claro. Verdad? Pero ta increibel con e participantenan ta yen di emocion, yen di ideanan, yen di inspiracion. Bo por djis pone bo den e sapato di e cliente cu no ta mira y toch saca un bunita potret. Correcto, correcto. E, e, wow. Pero e mes, con e mes lo experiencia e potret que el a caba di saca? Well, nos ta, prome cos cu nos ta haci ta e narracion, e descripcion di imagen. E prome step ta cu nos tin cu narra e lugar of e situacion cu nos ta den dje, mane awe nos ta den un TV studio, nos tin e Christmas decoration, ABC. Ok. Toch? Dus e e participante por tin un miho idea di espacio. Verdad? Despues nos ta papia di e cua angulo of frame kier traha y e participante ta describi su deseo. Y ok, esey ta e momento cu bo ta set free, dal bay saca bo tret. Despues cu nos ta haya un imagen, nos por describi kico nos tin den imagen ey. Abo sa den eskina links ariba bo ta haya un solo te nos por haya un un miho idea di imagen. Nos tambe traha ku 3D printing pa por tin un experiencia mas táctil, otro sentido. E nos a experimenta ku 3D printing riba plastic y wel a mi ta kere ku tin biaha ku ta bai bon, tin otro biaha ku. Claro, claro. Sí. Laga nos ban conversa cu e participante mes, su dun'e su microfoon, cora bon. E ta algo sumamente bunita pa pa nos por experiencia esaki y bo ta mira atrobe ta bolbe bay bek caminda cu mi a bisa en principio limitacion ta nos mes ta pone pa nos mes. Y den caso di Alexandra, Alexandra ta bisa bo sa mi no tin preocupa cu mi no tin limite di visual, mi ta pone meta pa mi siña pasobra Alexandra no ta fotografia so, e tin Hopi mas kos ta hasi ku nos a siña ku ta keda inkreibel, ku ta keda un ehèmpel pa hopi. Alexandra bon dia, bon bini. Bon dia Ivan. Kontento di wak bo atrobe? Ah, mi ta atrobe. Esei ta bon. Ki imágen bo ta wak n'e momento aki bo dilanti? Wèl, arobes di mi mi ta wak Ivan. Smile. Pero mi dilanti mi sa ku mi tin un cameraman. Anto ke meneer ku ta graba nos ta den Tele Aruba dus mi sa mi tras mi tin un kerstboom mi di ku ora ku mi traso si mi saka patret mi di ku wak dilanti dus mi sa ku tin hendenan patras di cameraman anto si mi no ta era mi wak un tiki bon no joke mi no ta wak. Ok kiko e eksperensia aki a yuda bo I dikon bo a disidí bo sa mi ke siña hasi esaki? Promé ku mi a bira siego, semper mi ta e persona ku ta kanda ku e kámara. Semper mi a gusta saka potrèt di hende. Dus mi wak algu prèt, ya, mi sa sak'é. Despues ku mi a bira siego, e no ta imposibel, pero ya, bo ta pensa, ah, mi ta bai saka potrèt, e kabes ta keda afó. Danki Dios ku tin telefon, dus bo ta primi bai, ya, esunnan ku ta malo bo ta gewoon weg nan. Ya, leuk hende ta wak esei, no, esei no sali bon, esei no sali bon. Pero awor aki e ta ful un otro ballgame, pasobra nos ta traha ku camera di berdad. Dus e modulo aki nos ta usando instant camera, dus nos ta saca nan, sa, den e polaroid chikito nan ei. Wel, bo por print nan. Anto tin ora esei ta pon mi hopi pret, pasobra bo ta sak'é, anto ora bo sak'el, eh, ku e persona hañ'é. E ta bisa, oh, mi tin kabes. No, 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 danki Dios ami por frame basta bon, dus mi ta keda Kiko ta yuda bo, kiko ta yuda bo frame? Hopi biaha promé ku mi saka portret, mi ta fula, dus ya, midi e distansia. Pero ora mi saka portret di hende, hopi biaha mi ta puntra nan papia pa mi. Dus papia pa mi por set e kamera bon, pa e por guia mi unda bo ta. Anto ora e nan promé ku mi saka portret, nos ta dale un, dos, tres, chis, chikliks, anto ya, e ta kla. Dus ami ta asina mi saka portret. Haciendo esaki awoki, manera cu nos a scucha un rato pasa di Virginia, tin mas coleganan di bo cu tambe tin limitacion visual cu tambe ta haciendo esaki. Pero ki mensahe abo kier duna nos hendenan cu ta wak bo na e momento aki na television? Wow, como un persona cu limitacion, mi desabilidad no ta bisa, dus no ta papia di mi abilidad. Dus mi abilidad ta hopi mas grandi cu mi desabilidad. Pero eigenlijk cu bo sa bo bida no ta caba, bo bida ta cambia, bo tin cu djis adapta. E ta facil pa bisa awo paso despues di hopi aña cu mi a custumbra of mi a adapta mi bida na dje, e ta facil pa papia erover. Pero mi ta mi ta mak mee tambe cu Hendenan ku ta pasando resien den dje no ta fásil pa hasi. Pero sa si ku bo sa ku bo bida no ta kaba, bo bida ta kambia, anto una bes bo aseptá e desabilidat, anything no, dus si no mester ta visual so, e por ta anything, hasta situashonnan di bida ku e ta un realidat, anto asept'é, anto wak e mihó di dje. Dus ami semper mi mi mentalidat asina aki den tur skuridat Bo tin un lus, anto bo tin ku bai pa e lus. Dus den tur negatividat, koy e parti positivo, anto traha riba esei. Djis komo informashon pa nos hendenan ku kisas ta promé biaha nan a wak bo. Bo ta kere? Bo ta kompletamente nada, bo no ta mira nada, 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 nada. Nada. Kiko ta wak? Kiko ta. Mi ta wak preto. Tur kos ta preto. Dus pa mi tur dia henter dia ta noche. Wow. Mi no por ni mi no por ni bisa bo ki ora mi ta pega soño pasobra e no tin diferencia. No tin diferencia. No, e no tin diferencia. Loke ku mi a admira di bo i semper mi a hacié tambe, hopi biaha bo ta mira hende ku ta ciego, nan ta bisti un bril, paso ora mi ta djis magina bistiendo un bril e ta un confortabilidad pa e persona. Abo den e caso aki abo ta Open, bo no ta worry pa sconde e wowo bunitanan ei cu bo tin. Esaki nan no ta bira e wowo asina, Ivan. Bo mi por imagina, nan ta bira asina. Si, nan a bira asina, pero ta tin un tempo mi a mak mei cu e muchanan chikito tin miedo di mi, dor cu mi wowo ta otro, pero ora bo ta splica nan cu mi wowo ta malo, Hallo, nan ta cuminsa caricia bo. Hopi leuk. Anto, hopi biaha nos mester ta open p'esey tambe, no. Ami no tin berguensa di mi wowonan, dus al contrario mi ta make up pa nan haci nan mas bunita, pa nan lombra mas. Y bo mes ta haci esey tambe? Mhm. Wow, tremendo. Laga nos ban un rato bek cerca Rafael. Rafael, e ta in, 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 con ta bisa, un don masha bunita cu bo tin. Di unda e deseo aki pa hasi esaki? Well, djes tres aña pasá m'a haye un grupo di fotógrafo na New York ku ta yama Seeing Through Light i un m'a wak tambe un dokumentario ku ta yama E Laberinto de lo Posible i m'a keda e idea ta a keda pegá den mi kabes. Mi m'a ripará, oh, Mi ta fotógrafo, pero eigenlijk ami nunca mi por traha un potret asina bonito mane e grupo aki. Dus te aña ey, te aña aki m'a traha e curso en base de idea ey. Y mi ta hopi contento cu Fabi ta duna mi e espacio pa traha cune. Mi ta contento cu tambe cu cu sede Aruba y cu no ta esey so tambe mi mi mag di bisa Wins Global Media cu ta e compania na unda mi ta traha cu ta duna mi espacio pa por inverti mi tiempo y talento den den e proyecto aki si. Masha masha bunita. Nos pasa un biaha mas pa Virginia. Virginia lo ta bon pa bo Djis menshoná invitá hendenan atrobe pa e proyekto bunita aki. Sigur ku sí, pero promé ku esei mi lo kier a menshoná nos sponsornan un biaha mas. Ah, sí, ta importante porque, So e proyekto aki ta danki na Let's Act di CD Aruba. Anto e Open Studio di dia diesocho di desèmber ta wòrdu hasí posibel danki na Citizens Insurance, Zen Designs, Superfood i Plataforma Aruba ku Favi Mas importante dus yuri ku esei mi kier a invitá tur hende ku ta kurioso pa wak e trabou di nos fotógrafonan dia diesdos di desèmber na Favi mes, Primavera 233, di sinku or pa ocho or. Yuri tin un open studio, tur hende ta invitá pa tambe kombersá ku e fotógrafonan, e kreativonan manera nos ta yama nan. Anto otro siman, siman ki djadumingu dia shete tambe nos lo tin un mini ya. Experience na Vibracion Cultural na Harbor House. Hopi bunita. Masha masha danki Virginia, na bo tambe Rafael y sigur sigur na mi amiga aki, tremendo, hopi hopi nice, Dios sigui duna bo e luz imaginatorio cu tur cos ta bira realidad pa bo. Hopi hopi bon. Pasobra nos no sa mañan unda nos ta bay ta, kico ta bay tin. Bo ta cla p'e? Tuma e reto, topa ku nan, kombersá ku nan, siña di nan, duna nan e apoyo moral, pasobra Dios ta grandi. Nos ta bai den break, nos ta bèk. Bisa kiko bo. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Y nos ta bek aki den mes den nos studio principal Don Tico Kiperio. Nos hopi contento cu abo tambe semper ta hunto cu nos. No lubida riba YouTube bo por wak bek, bo ta type Nos Mainta, bo ta haya tur e Nos Maintanan. Nos ta hunto kinana cu Pasadia Bibito Pin, nos ta contento boso nan tey. Nos chikitino tambe nan ta keda amazed di wak na medio bo pantaya. Nan ta wak na mes. Awe nos a invita boso nan. Pasobra boso ta parti di e selebrashon tambe ku nos tene aki na Telaruba di nos binti aña di Magia di Pasku, pero tambe di nos mainta. Nos kier pa bosonan tambe tin un Pasku i e temporada fin di aña felis ku nos muchanan di pasadia. I nos a invitá boso pa nos hasi entrega di e basket akinan. Nos ta hopi kontentu ku boso a aseptá tambe pa asina nos por duna boso regalo pa selebrá ku e muchanan. Bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. Den nomber di e clientenan nos ta hopi agradecido cu bosonan por a corda riba pasa dia Bibito Pin y e ta un bunita gesto pa e clientenan. Sigur, nos hopi contento boso a acepta tambe pa bin awe cu dos cliente, dos di nos muchanan di pasa dia Bibito Pin, cual e basket akinan lo yuda boso y haci muchanan feliz tambe. Sigur cu si. Nos ta bai tin actividadnan ke men nos lo bai usa nan e ora Ki dia boso tin actividad? Nos ta bai tin nos cena di Pasco ke clientenan dia diesdos di december. Esei ta bai ta un y nos tin e misa na djaluna dia diescinco cual cu nos lo bai wak kico nos por usa pa e dos actividadnan ei. Hopi bunita y ta pa nos muchanan tambe sigur. Y esei nos ta mas bunita ainda cu nos muchanan ta disfruta di e basket cu nos ta wak na e momentonan riba pantaya. Ku bosonan tambe por bai kuné hasi algu leuk e temporada akinan. Sigur ku si. I ku tur boso koleganan tambe, no? Sigur ku si, ku mi otro. Kuantu kolega bosonan tawa? Nos ta, en total nos ta dies guia pa e gruponan. E gruponan ta di kua, ke nos tin kuater grupo. Esun chikito ta di dos pa ocho aña. Nos tin dos grupo ku ta di ocho pa diesdos aña i nos tin e laste grupo ku ta di diesdos pa diesseis aña. E dosnan aki ku nan nòmber ta? Nos tin Joshua. Joshua? Aha. Joshua. Bon dia Joshua. Y e otro? E otro ta Sahit. Sahit. Sahit ta impresiona. Con a bay cu bo Sahit? Dame un man no gayo. Dame un man Sahit. Bin duna man. Ay si Sahit. Con a bay cu bo bon? Bo gusta e decoracion no? Si, e ta wak. Si, e ta wak. No ta pa nada ta straño no? Si. Pero atrobe esaki ta di e grupo di cuanto aña pa cuanto aña? Esaki na nos tin Un di grupo uno y uno di grupo dos. Anto nan a bin compaña nos awe. Y mi ta hopi contento di berdad cu boso trabou cu boso ta haci pa comunidad, cu bosonan ta bin ta haci un bunito trabou pa e clientenan. Cu Dios bendiciona bosonan. Hopi hopi danki. E ta un trabou cu ta encera hopi amor, hopi cariño. Sigur cu si, hopi pasenshi. Y ya nos ta bisa danki Papa Dios cu a duna nos e amor pa nos por a guia, nos por guia e clientenan tur dia. Sigur cu si. Y hopi contento cu nan ta contento di boso guia, cu nan ta pasa e bon ayanan. Sigur cu si. Y mi ta bisa cada sonrisa di nan e ta un alegria pa nos cu ta guia do. Sigur, y nos ta gusta nan sonrisa tambe. Si. Si, ta un sonrisa di. Di di berdad, humilde. Sí, sí. Ya, e ta. Esaki ta sonrisanan puro. Sí, puro, puro. Nan ta di amor, esaki nan ta sonrisanan inocente. Y nos hopi contento cu bo ta haci e trabou aki. Cuanto aña caba boso tin di existencia? Stichting tin, aña aki ta 61 aña. Wow, hopi aña mes boso tin. Sí, aña pasado nos ta tin 60 y aña aki nos ta 61 na december, cual dia tres ta Dia Internacional di Persona cu Deficiencia Intelectual, que men. Dia tres awor? Sí. Ke un djaranson. Djaranson. Ta net bunita regalo pa bosonan tambe pa nos por hasi entrega di esaki. Den nomber di Telaruba nos mainta danki na bosonan pa hasi bunita trabou. Hopi hopi danki Mi ta tambe. hopi agradecido na boso. Hopi hopi danki. Disfruta esaki. Feliz dia na di fiesta boso coleganan cu tur nos clientenan nos muchanan cu awe ta compaña nos tambe den studio. Hopi hopi Pa danki. Xiomara nan tambe y henter staff di Telaruba. Pasa pa dianan di fiesta hopi dushi. Sigur ku si. Hopi danki na boso. Sta hopi kontento. Mi maha e un brasa di boso dos? Yachi. Mi maha e un brasa? E Yachi ta encanta. Bin dam un brasa. Bin duna tanchi mara un brasa. Eso. Feliz dia di fiesta. Nos ta yama e tambe? Sahit. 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 Sahit bin aki. Bin duna un brasa. Piti mi da un braso, gayo, siempre cu hopi, pero m'a duna si. Hopi, hopi danki. Mi ta agradecido y cu boso disfruta di e basket aki. Ok, masha, masha, masha danki. Esaki ta posibel danki na Rona, Allison, danki pa pensa riba e organisacion fundacionnan cu ta haci un bunita trabou den nos comunidad. Pa ora ki e bon conseha, kera ta nos tin mas pa bosonan. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Sero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Awe mainta nos tin bishita di varios di nos invitadonan, pero un di nan special cual mi tin su buki wanta den man. Kisas hopi no sa cu e ta un escritor y el a cabi lansa e buki aki pa nos muchanan. Cual bo ta bisa, mi ta ta sa ke guy ki ta escritor tambe. Con por laga? E ta un, e tin un talento multifacetico e guy ki ta. Anto nos ta contento di por yam'e lo feliz mainta awe. Awe cu Jayber ta hunto cu nos. Con por laga Jayber ta bin presenta su buki awe, cu si bo ta wak den pantaya, e ta Bonochi Aruba. Anto awe Jayber ta conta nos un poco di esaki. Jay, hopi danki pa acompaña mi. Masha danki. Awe nos tin ku bisa bon dia Aruba pa papia riba bonochi Aruba. Exactamente. Nos ta prome di december. Mi ta sinti mi hopi contento ku nos por a drenta e temporada festivo aki. I kiko ta mas bunita ku un regalo pa nos muchanan ku ta e buki Bonochi Aruba. Jay, konta mi un poko di e buki aki, di unda inspirashon a bin pa skibi awo buki pa mucha? Wèl, e inspirashon a bin di mi ruman muhé. Ka bisa mi pasobra mi tin dos sobrina masha tutu mes ku ta Keidi ku Kiana. Anto el a bisa mi ku hopi biaha ta haya bukinan na ingles, na hulandes, pero rara ves ta haya buki asina na papiamentu. Anto mi a pensa bèrdat, pakiko mi no ta skibi un buki aportá tambe pa mayornan por kumpra algu i kuminsá konta storianan promé ku bai drumi Ku e muchanan, esaki ta krea un amor pa lesamentu, amor pa storia i tambe un kiko ta mas bunito pa bisa mi ta stima bo ku pasa tempu ku bo yuchi, no, huntu ta lesando un buki promé ku bai drumi. I nos semper ta kere den esaki tambe, no, pasobra una bes ku muchanan ta wak mayornan ta lesa, nan ta haya e smak i nos ta Di pone nan den e cultura di lesamento. Esey semper mi para p'e, mi ta bisa caminda cu un mucha gusta lesa, cree mi ta un mundo di fantasia bo ta habri ora bo ta lesa p'e, pasobra hopi di e bukinan key tin mensahe den nan, pero tambe e imaginacion di e mucha. Y mas ainda ke dia di mañan e tambe lo haci mesun cos cu su yunan, dor di lesa pa nan. Y e cultura di lesamento nos mester crea esaki, pasobra ta full su bida largo E ta bai tin mester di lesa i gusta i stima lesa djei. Anto kiko mas bunita ta ku anochi promé ke drumi bo por lesa un storia pele. I Xiomara sa un sekreto, estudionan ta mustra ku e minütnan promé ku un mucha bai drumi ta ora ku su mente ta mas habrí. Kimen, kiko ta mas bunita pa lesa un storia huntu, e ta bai kapta palabranan na papiamentu, Habri su vocabulario y su forma di expresion. Y atrobe bo ta creando e percepcion pele cu esey ta e miho manera, lesa, caminda cu bo ta educando bo yu tambe y mi semper mi ta mi ta encurasha tur escritor pa bin cerca mi pasobra ami si ta gusta e parti lesamento, te awe mi ta gusta e parti lesamento, esey ta pasobra di chikito caba bo mester planta e simia di lesamento. Awo ban riba e buki. Lokual ku ta e storia den dje. Kiko kiko un ban pone un samenvatting ku nos ta bai haya di djele? Básicamente e ta bai over di den e caso aki un mucha, mucha homber cu ta bai drumi, anto su mayornan ta bai seca dje y den esey e ta bai bisa full Aruba bon nochi. Kico nos ta wak e ta bisa na lama, e ta bisa na e luna, e ta bisa na cierto bestia, na men tortuga, e pushi, cabrito, kico asina ta siña tambe e paisahe di Aruba, bestianan di Aruba y tambe haya un amor pa Aruba prome ke bai drumi. Y na final e ta bisa Aruba completo, bon nochi y nos ta bai drumi hunto. Hopi bunita. Unda e buki ta obtenibel, Jay? E ta obtenibel na Plaza Bookshop, na De Wit van Dorp, of por bestel esaki mi na 566 7605. Anto Jay bo a bin ku un un bo ta bisa un peluche tambe. Esaki ta e forma kon kisas abo lo lesa, bo ta duna ehèmpel pa bo sobrinonan? Bon, e idea esaki ta bin di mi sobrinonan, pero mi tabata hasiendo algo un koi loko ku mi ku mi mama, pasobra mi ta bai hasi un programa nobo, so hopi hende konosé mi tambe di mi programa na Telearuba, un kalidat di kuido. Pero aki mi ke bai ekspandé esaki pa un segmento di pashènt, un segmento di gobernashon, pero tambe un segmento kreativo. Ata mi a pensa ku mi ta invitá awe Sapito pa bin yuda mi i ku nos ta papia tambe di e buki di mucha i asina forma un parti kreativo i duna bèk tambe na komunidat. As a matter of fact, Sapito mes por konta storianan ora mami ku papi bai bai lesa nan pa e muchanan. Por ta nan no tin Sapito, nan tin otro figura, pero esei ta un otro forma kon abo ta añadí e kreatividat den lesamentu di buki ku bo yu. Sigur ku si. De echo mi ta kere ta stimulá imaginashon i tambe muchanan ta gusta masha hopi mes pasobra nos ta drenta den e mundu di imaginashon ei. Entonces, ya, esaki ta un idea, no? I si tin mas mayornan òf esnan ta kier aportá na e kreashon di Sapito i otro komo bisa? Karakterístikanan. Si. Lo por aportá dor di kumpra buki, pero tambe si por follow mi riba Facebook i por manda mensahe, nos ke wak mas di Sapito òf otro personahenan, nos por desaroyá esaki tambe. Anto djei ken a diseñá e buki pa bo cover e ilustrashonnan den e buki? Esei ta ami mes. Mi a hasi uso di e poder di AI, inteligensia artifisial, i básikamente el a yuda mi traha ful e imágennan i hinka ful e buki den otro práktikamente den un par di dia. I básikamente el a tarda mas pa mi bai prent e buki, haya e buki, ku traha e buki. Entonces esei tambe by the way mi ta bai lansa un kurso di AI, pa esnan ku ta interesá por follow mi. I mi ta kere mi ta bai hasi un speshal pa outornan, hendenan ku tin deseo ku mi por kompartí tambe mi eksperiencia i si bo kier haya òf un idea ku bo ta bisa ey mi tin gana di skibri un buki. Esaki lo ta un bon oportunidat pa hasi esei tambe. Ba e vooral e parti ilustrashon no ku ta spar bo hopi sèn. Pasobra esei tambe ta otro otro gasto den dje pa bo paga un hende pa hasi ilustrashon pa bo. Ke men esei ta hopi importante ku bo por asta haya esaki awor aki e kurso via di Jaybird ora e ta asina leu Jaybird lo komuniká den nos mainta pa nos yuda bo ku esaki. Awor Jay importante ta bo a menshoná ku e bukinan por yama bo korekto pa haye. Pero tin mas lugar cu lo bay bende esaki. Y by the way, tin un sign up day cu bo lo bay firmele pa e mayornan cu bin cumpre pa nan yunan? Bon, mi ta pendiente un rato pasobra mi kier a entrega e buki oficialmente na mi ruman cu mi sobrinanan. Pero ya, dor di quebrante de salud mester a delay esey. Y ya, net e simana aki ta bay ta Sinterklaas, ta bay ta hopi druk. Dus nos ta wak un rato si tòg nos ta hasiel tiki mas despues den december. I nos lo anunsia ora riba e Facebook page di Siki. Kon, juist. Un nan tin ku bai riba bo Facebook pa nan haya bo e ora? Nan por haya mi riba Facebook di Siki, di Fundashon Siki. Anto nan por haya e informashon di e buki. Unda bo ta bai sign up esakinan. Pero esnan ku kier alvast awe, ku kier yama bo awe por hasi esaki? Tambe si, nan por atrobe yama mi na 566 7605 of manda un mensahe via Fundacion Siki, anto nos lo entrega e buki, nan ta hayele den un pakete asina aki ku su strikje, Oh, bunita. Anto nomber di e mucha. E ta bunita tambe komo regalo, no? Manera bo menshoná Sinterklaas, e ta bunita banda di kisas bo ta kumpra otro regalonan. Pone e buki aki tambe. Mi sa di hopi muchanan awendia ku mayornan ta ègt hasi nan uiterste bèst i nan ta lesa ku nan òf un storia kada anochi. Anto esaki por ta parti di bo kolekshon ku bo ta lesa kuné i e trobe mas fásil pa mayornan na papiamentu. Ke men e ta hasi el un tiki mas fásil ainda pa abo ku ta gusta e storianan na papiamentu, bo tin un buki mas e ora di mucha pa renforsá esaki. E ta hopi importante tambe pa menshoná ku ilustrashon den e buki un rato pasá ora mawá. Since ku Habi a mustra, ta hopi leuk. Bo hasi hopi leuk by the way, no? Bo ta hopi creativo y inteligencia artificial a yuda bo djey. Diso mi mustra wak kon leuk e ta ku bo ta wak e paisahe di Aruba den dje. Anto mi ta esaki hopi bunita kon kon bo a hink'é dis pa boso nan wak un tiki di lokual ku ta den e kontenido di e buki. E idea ta pa bai krea mas buki pa mucha djey? Wel, e smak t'ey. Mi tin un otro idea pa e siguiente buki. So na riba e kaf tambe mi a pone ku ta un series di Drumi Dushi. Anto e di dos buki mi eigenlijk mi tin un pensamentu pa yam'el e yuana ku ta baila. Anto ta bai over di un storia di un yuana ku ta poko timido anto e no sa baila. I poko poko te na final di e buki nos ta haya sa ku e ta haya e konfiansa ku e por marka paso. E por baila. E por baila y sinti bon di esey. Y usando por ehempel e animalnan demico di Aruba cu ta nos yuwana entre otro. Si. Por ta por pone toteki cu ta spanta hende of ta bula riba hende. Tambe por, tambe por. Un par di idea nos ta brainstorm kinan no pero atrobe ta con leuk e mucha ta siña tambe conoce un poco di e yuwana. Kico e por ehempel con e yuwana ta sita eruit, kico e ta come, tur eseinan. Anto e mucha ta haya tambe mi ta bisa amor. Pa nos bestianan. Esei ta hopi importante ku nos paisanonan por bisa pa enamorá, pa stima loke ta di Aruba dje. Entonces esei ta algo hopi bunita. Mi ta imaginá kaba ku bo ta den dje bayendo p'e serinan akinan. Exactamente. Djei e ta hopi importante pa menshoná ku esaki e ta un atrobe na papiamentu hopi fásil pa mayornan por lesa pa muchanan, no? Entonces e ta un papiamentu simpel. Sí, e ta mas tanto pa muchanan di bou di sinku aña, pa nan kuminsá wòrdu òf haya nan ta haya e introdukshon, mihó bisá, na storia. Pasobra tur buki, ke ta un buki sientífiko òf e ta un buki fikshonal, tur ta storia. Anto ántes nos ta papia hopi mas di, ban bisa, storianan di Kompa Nanzi, storianan di Aruba. Anto esaki ta mi aporte pa kuminsá mustra muchanan i mayornan ku lesa storia ta algo dushi, algo agradabel i algo nos por hasi den famia. I e hopi bunita por sierto pa bo hasi esaki manera bo menshoná, ami ta traha hopi ku e parti di sientifikamente ta probá Ku e ta importante pa muchanan di chikitu kaba bo ta introdusí na nan e arte di lesamentu, pero tambe pa nan imaginashon, pa nan por drumi trankil. Esei tambe ta algu ku hopi bes nos mayornan kisas no ta pone hopi atenshon, pero manera dje menshoná e ta sientifikamente probá ku algun minüt òf kisas bo ta bisa mei ora promé ke drumi kaba bo mester kuminsá Kita electronic device fi nan, pa nan mente atrobe cuminsa sosega di e e no se e rayonan blauw ke blue electronic nan aki ta causa cu ta pone cu mucha no ta haya soño tambe. Anto mei ora of sikiera un ora prome cuminsa kita e cona ki fi di e mucha, prepare pa bay drumi, lesa cune pasobra esey tambe ta bay ta hincando e ultimo ta bisa palabranan e ultimo Zenan ku bo ta kontando e di e storia ta bai ta kreando e imaginashon si ke mucha. E ta drumi mas mihó, e ta drumi, bo ta bisa sin lanta, tin muchanan ta asta haya nightmare awendia, paso atrobe ta depende kiko nan ta wak promé ku nan drumi djei. E ta hopi importante un storia pa bo pone ke mucha ta drumi trankil tambe. Exactamente. Sí, entonces ta yama higiena di soño by the way. Esei ta hopi importante ku mayornan no sa. P'esei nos ta enkurashá tambe mayornan pa buska e buki, por ehèmpel di Jay, i lesa, kuminsá lesa ku nan. Kuminsá, i ora nan ta lesa nan por wak e plachosnan di nan pasobra e ta pa nan. I si bo tin por ehèmpel un figura manera sapito, usa si figura. Por ta bo ta asta kambia stèm un poko anto hasi komo si fuera ku ta sapito ta kontando e storia pa nan. Ora, ora, un momento, un momento. Xiomara dje ora mi no a papia, mi no haya chèns. Mi ke lesa algu den e buki. Bisa algu, sapito. No, mi ke haya buki mes. Awor, muchanan, nos ta bai lesa un pida, nos ta lesa dos pagina, ok? Pasobra lesamentu ta dushi. Awor, nos ta bai lesa, E mucha ta drumi den su kama. E luna a kuminsá hap. Oi! Ah, Xiomara, no ta algu bunita? Ke luna ta hap. Sí, nos ta bai drumi. Ok, ok, ban wak otro pagina. Ban wak otro pagina. Ah, sa ki ta un bunita. Bonochi lagadishi ku bo kas den kueba. Bonochi kabrito bou di e mata di kenepa. Wow, Xiomara esta bunita no? Nan ta rima tambe. Danki Xiomara, danki. Masha danki Jay pa e buki bunita kinan ku awo abo tambe por tene anto bo a wak kon Jay ta hacia abo tambe por buska e peluche ku bo tin na kas e figura ku bo a kumpra p'e anto kambia e stem bo tambe tin ku ta kreativo hinka bo mes den e storia lag'e mucha imaginá lag'e prepará pa bai drumi i asina bo ta wak ku bo yu e dia di mañana ta sigui e paso di lesamentu ku ta hopi importante dje. Danki pa produsí un buki ku nos por warda mas a kaminda, pasobra e ta poni e ta bai ta un series ke men ta bai tin muchu mas ta bini. Exactamente. Danki Jay pa asina aki a amplia e bukinan di di eskritornan ku ta skibi pa mucha, bukinan pa mucha i na papiamentu. Mas ainda aprecio pa nos lenga materno dje, esei ta hopi bunita. Danki, pasobra esei ta parti di nos identidad, mi ta kere nos tin ku protehé i tambe stim'é. Hopi hopi danki, mi ta hopi kontento dje ku awe a pasa un rato pa asina nos por tin e buki akinan den nos kolekshon. Ya bo sa kaba unda pa haye. Menshoná e number otra bes dje rapidamente. Ta 566 7605. Y keda pendiente pa e dia di sign up, kese tambe lo bay ta pronto, cu bo por hasta bay cu bo yu, laga e ser consigo Sapito lo ta bay tey, anto Sapito ta bay firma e buki na nomber di e mucha. E ta bira algo personalisa. Exactamente. Danki Jay pa asina comparti cu nos un rato asina e buki bunita kinan Bonochi Aruba. Mas aki rato nos tin mas pa bo, keda bo cu nos, aki rato nos ta bek. Magia di Pasco, 20 aña treciendo alegria y e magia durante e temporada di fin di aña. Un produccion cu no solamente a trece recuerdonan inolvidabel, pero cu tambe hunto cu Stellaris Casino a sa di trece un ambiente ganador den e temporada di fiesta cu segmentonan en bibo y festivo. Un show cu a sa di captura e esencia di e celebracion di speransa, calor humano, union y comparti momentonan magico cu henter e comunidad Arubiano y na esnan leu di cas. Nos ta orguyoso di por a forma parti di e tradicion bunita aki y nos ta desea Magia di Pasco Hopi aña mas di magia den bo hogar. Un momento pa gradisí. I un aña nobo di speransa di nos pa boso. Ku salud, ku union. Nos ta desea bo pas i armonia den bo kas. Aha, ho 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 ho, bon Pasco di parti di e famia di Telearuba! Ok, nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado. Contento di wak bosnan, wak a tene dos dama y nos tin un caballero y pa colmo e tamba yama Ivan pa nos trece balance di energia meimei di e dos damanan aki. Masha great mes. Hopi nice, nos ta papia awe di Impact Hub. Hunto cu CD Aruba a uni, anto naturalmente cu un gran apoyo. di ATA pa asina aki realisa un proyecto masha masha bunita mes, un ambiente musical. Conociendo Ivan Diaz un par di aña atras biniendo cu un proyecto hopi bunita dunando nos hobennan talento, oportunidad di expone nan talento. Si mester di siña nan ta siña nan y asina aki por guia nan den un bunita esfera. Nos ta drentando den e luna bunita aki cu ta luna di december y dia shete lo bay tin un actividad nos ta papia un rato cu Mary Ann Falconi. Con ta bay Mary Ann di Impact Hub? Bon dia Ivantje. Si en berdad mi la mi duna bo pabien bo tin un studio hopi bunito dorna pa Pasco. Si awe nos ta pa papia un tiki over di Vibracion Cultural volumen 3 cu ta bay tuma lugar djadomingo awo dia shete di december y e version aki e volumen 3 ta bay worde organisa conhuntamente cu Impact Hub Aruba y The Music Hub Foundation y cu gran soporte di Aruba Tourism Authority y Sede Aruba y tambe Aruba Ports Authority cu ta ekipando nos fundacionnan pa ta miho prepara pa durante pa organisa eventonan cu ta activa cultura, arte y herencia tambe. Basa den tur e kona aki hende bisa nos tin asina hopi talento, nos tin hopi kon e manera awe meinta nos ta tin e vrouw cu vision limita toch saca potret. Pero si bo no tin apoyo financiero hopi cos no ta logra. Anto e ta importante cu nos tin instancianan cu ta dedica na duna e bek, duna e apoyo aki bek na nos hendenan pa asina ki nan realisa cosnan bunita. Mirendo bek riba e vibracion number tres aki, boso a escoge un bunita fecha y m'atende, no, laga mi laga mester, laga mes di nou e e jeito cu ta bay tin. Kico nos ta spera e anochi aki? Si, wak ta asina Ivan cu esaki ya ta di tres biaha cu nos ta organisando evento specifico akinan en conexion cu Vibracion Cultural, ta e prome biaha si. Den pasado nos a organisa Downtown Food and Art Festival ku e propósito di revitalisá e área unda ku Impact Hub Aruba i The Music Hub ta situá, ku ta Westra. Nos tur ta kòrda kon Westra tabata ta i durante tres aña largu nos a bin ta hasi diferente eventonan basá riba kultura, arte, herensia pa nos usa e place, creative placemaking komo motor di revitalisashon di un área. I Vibrashon Kultural sede a skucha di esaki pa medio di Ivan I nan a nan a nan a bula riba e e idea akinan i ora nos a hasi e eventonan aki huntu i e dia tabata grandi. Nos ta kuminsá for di seis or di atardi ku nos tin muchanan di leerorkest. Pa nos esei ta hopi speshal ku nos por tin nos muchanan di skol ku ta bin deleitá nos nos komunidat di Aruba ku nan ku nan músika, nan talentonan. Sigui pa diferente plataforma di Let's Act. Nos tin tambe nos ta nos ta inclui e aña kinan Scale cu ta un banda cu ta creando hopi como ta bisa apoyo den den comunidad dus cu e musica di reggae, funk, pop, rock y despues nos ta sigui cu rumba caribeña cu ta bin cu un tiki musica latina y nos ta cabe cu algo hopi grandi cu pa mi ta yena mi cu emocion cu mi por menciona cu Chicas Gaiteras. Dus tur esunnan cu no por a forma parti di e concierto por bin akinan cerca nos anto biba bek e nostalgia di e Pasco di antes cu musicanan di Chicas Gaiteras. Y nos ta trahando hopi duro riba un fireworks show tambe dus keda pendiente pa cu esey. Pero pues un anochi completamente yen nos ta bay tin mas cu cuarenta stands di personanan ku ta bende artesania, kos dushi, kuminda di Pasko. I tambe mi tin di menshoná ku e tur e restaurantnan ku ta ku ta riba e Harbor Walk ta bai tin specialnan, ofertanan speshal pa e evento akinan i nan ta bai keda habrí te lat, ta bai tin bula, tangerine, tur e storesnan einan ta bai ta habrí, dus bo por bin hasi bo kompras pa Pasko. Pues sigur un un ambiente hopi úniko I sigur ku unda ku e sentro di e evento akinan ta bai ta arte, kultura i herensia. Promé ku mi bai kombersá ku Ivan un rato, loke pueblo hopi biaha ta wak p'e ta un lugá pa parker. Pasobra esei ta hopi limitá den Oranjestad. Pero si bo wak e parti, e área tras di Arubus ku ta djis einan serka, tin un área masha grandi mes. Kon boso ta koordiná esaki pa asina ki hendenan tin un lugá basta digno pa nan por para nan outo i bai wak un evento? Korekto. Nos ta den kombersashon ku polis pa esei. Nos no ta bai sera e kaya. Sí nos ta bai tin guards, security guardsnan ku ta bai kontrolá e tráfiko, yuda nos kontrolá tráfiko. Bo por parker den e parti Werfstraat, dus e parking lot ku ta patras di Diamonds International, pero bo parker sigur tambe na Arubus unda bo ta kana bi. Den pasado Nan a haya lugar di parking tur caminda rond y nan a yega, nan a yega vooral pa e ambiente di Pasco, no? Exactamente. Nos bay un rato cerca Ivan. Ivan, como bo parti musical, e parti cu bo ta hinca atrobe den nos hobennan y mi ta kere pa bo ta un satisfaccion hopi mas grandi ora bo mira e talentonan sobresali den un evento asina aki. Absolutamente. E mesun nomber ta mencione, Vibracion Cultural, ta nos cultura ta sali afo. Tanto musicalmente como e e otro artistanan. Anto un cos bunita cu ta bay pasa e djadomingo shete ta cu nos ta bay tin dos stage. Nos tin e stage mas grandi anto un stage na banda cu ta mas chikito. Den e stage chikito e tur e actonan di e musicalnan di Let's Act program cu tambe ta cultuur basa e cultuur participatie nan ta bay tuma lugar. E ora nos ta bay tin acto grandi. E acto na banda. Acto grandi, acto na banda. E ori a den dje tambe e e e hobennan di e Music Hub, e Hub Club, nan ta bai toca. Tambe e di otro scolnan di musica. Mi ta bai ta un anochi hopi bunita, hopi activo, ke men bo no bo no por misa out anto den e den e spirit di Christmas. Fantastico, hopi bon. Sin un, laga nos bai combersa awo cu Darglin. Darglin, Manera ku nos a bisa na kuminsamentu, si no tin apoyo finansiero, hopi kos ta bira poko difísil pa nos por kristalisá i realisá nan. En veral, si bo ke hasi un kos riba un nivel hopi haltu, e ta bira atrakshon pa e públiko, pa hende haña gana di bai wak. Boso apoyo na e proyekto aki ta hopi importante. Kon bin esaki? Bon, komo Aruba Tourism Authority, nos tin nos vishon i tambe nos plan stratégiko kaminda ku nos ta duna bèk No solamente den e parti di producto pero tambe den nos parti di nos residentenan y un di nan ta un partnership agreement cu nos tin cu Sede Aruba e aña kinanan cu nos a firma esaki den transcurso di augustus september caminda cu nos a bin cu e ora cu un un tipo di proyecto pa cu neighborhood activities manera nos ta yam'e dus trece actividadnan bek den nos den nos areanan den parti di cultura vooral I pa ku esaki, na momento ku sede a trese dilanti ku nan ta desea pa hasi algu temporada di Pasko i ku e ta ku un organisashon ku ya kaba ta hasié. Dus e ora no ta algu nobo pero ta eigentlik laga nos investera e ora huntu ku nan pa nos hasié huntu ku nan. Nos a bisa si, pasobra bo no mester inventá e wiel di nobo, pero si sostené. Dus pa esaki e ora atrobe nos ta bisa e ora laga nos hasi esaki pasobra nos ta duna un tiki mas sosten tambe na lokual ku sede ta hasi den e sentro di barionan tambe huntu ku nan. Dus laga nos wak di un manera ku nos a bai for di e parti di Savaneta awor ki nos a bin playa e prome tabata na nort aunke ku nos a yega december kaba dus e ora nos tin ku wak na esun di kuater unda ku nos ta bai hasi pasobra ta kuater Evento pa aña nos ta lo nos lo kier logra pa hasi, pero mirando ku nos a kuminsá ban bisa di e di dos parti di aña di binti binti sinku, awor ki nan nos ta bai wak ora kiko nos por hasi pa binti binti seis. Kimen ora e liña di proyekto pa binti binti seis en prinsipio ya ta tin un planifikashon riba esaki kaba? Sí, korektamente. Nos plan stratégiko huntu ku nan ta pa dos aña, dus esaki tambe ta algu ku nos a pone dus den nos agreement ku nan. Nos kuminsando eigenlijk mei di binti binti sinku, pero ta un trayektoria ku nos a kuminsa kuné for binti binti kuater, pero danki Dios nos a logra, anto ora pa asina ku nos sigui te ku binti binti shete. Es e e nivel of e standard ku ata ta pone hopi den boso proyektonan ta ta pisa masha hopi mes pa logra éksito. Kon boso ta wak e standard aki di un proyekto manera esaki? Sí, nos ta mira mas ku klaro nos ta pidi tambe pa nos por haña resultado, kon a bai, kuantu persona a bishitá durante e anochi ta hopi importante pa nos tambe. No solamente nos ta mira komo datos, pero tambe pa mira ku e ta algu esensial ku nos residentenan ta pidi p'e. Dus esei ta algu ku pa nos e ta hopi importante pa mira ku hendenan ta mira ku e ta algu pa nan i ku nan ta yega na dje. Dus mas residente, mas di nos hendenan bishit'é i tambe pa despues nos wak di un manera ku nos por ya. Invitá nos guestnan, nos bishitantenan, esei ta eigenlijk dus e esensia di bo ta kre'é pa nos residente, pa nos pa nos mes, pero tambe e ora bo ta habri portanan pa na momento ku e ta algu di kalidat, ku ta algu ku nos por bisa, laga nos bishitantenan tambe bin pasobra nan ta bin haña e otro parti di Aruba ku ta eigenlijk nos hendenan mes den nos vinkulo. P'esei nos ta sigui tambe Ba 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 trese. ta manera lesamente pasobra e nan ta e nan mi kere yega no na e e turistanan pasobra ya ata ta para pa nos ingreso di turismo y e ta hopi importante ku nos turistanan ku no ta solamente bin pa nos beachnan pero no solamente pa pa wak edifisio ku nan ke wak cultura, nan ke wak cuminda, nan ke wak e nos celebracion con nos Rubianonan ta en principio. Y mi ta kere esaki ta e miho momento con boso ta bay yega na motiva e turista pa bo sa, ey, hinca nos den boso agenda pa di di pa tey hunto cu Si, nos. sigur cu si. Anto esey ta un di e puntonan tambe pakico nos a bin cu e vibracion cultural. Atrobe no solamente pa nos residente pero pa despues na momento ku bo tene ban bisa ku e ta kanando manera ku e mester kana manera ku nos tur ta deseá hunto tambe ku e organisashonnan e ora nos ta bisa ok laga nos hasi un tiki mas abrí nos yega serka e e bishitantenan anto ku nos por kuminsá tambe promoshoná esaki internashonalmente. Hopi bon. E boso lo a regel un ke otro busnan ku lo yuda hiba E turistanan, pasobra mi ta imaginá ku nan ta pensa esei tambe, no? Pero e biaha akinan, no, ainda no, pero esei sí ta den pensamentu, kaminda ku nos ke wak ta kon nos ta hasi esaki pa e ora otro aña. Ok, hopi nice. Nos bai bèk serka Marianne. Marianne, sin sin kabe duda ta un otro bunita proyekto atrobe. Mi no ke djis tira un rato kiko ta nos tende kaba kuatro pa aña. Bosan tambe ta forma parti di otro actividadnan tambe riba nos dushi isla Aruba. Con e proyecto aki ta bay cana den edicionnan cu ta bay bin dilanti? Wel, sigur si e semper e vision ta pa no keda solamente den Weststraat. Dus e vision ta pa crea e ripple effect y drenta den otro cayanan cu mester di e revitalisacion. Dus e ta en linea tambe cu e vision mas grandi di e strategico di gobierno Aruba tambe. Pero si nos ta nos ta kere fervientemente cu e tipo di actividadnan aki tambe mester sosode pareu pero di organisacionnan, dus for di e hende, for di nos ta yama e grassroots initiatives y nos ta kere den combinacion cu otro eventonan tambe hunto Bo ta revitalisando Oranjestad por completo y mi tin di bisa cu ambos fundacion nos ta recaudando fondo cu e bar y cushina cu unda cu The Music Hub Foundation ta bay continua cu fondo, ta bay continua cu su proyectonan di musica pa hobennan y Impact Hub Aruba tambe ta continua cu su proyectonan pa e revitalisacion di Weststraat pero mas amplio pa cu Oranjestad. Fantastico, laga nos bay acerca Ivan como e ultimo parti tambe. Ivan, Mi ta kere ku abo na e momento aki lo ta un persona sinti hopi kontento. Mi a kòrda kon mi a sera konosí ku bo aki den studio. Biniendo ku e idea, bo sa, mi ta ei òf mi kier duna loke di mi na nos nos hóbennan pa nan siña músika i plama e arte musikal aki asina rònt mundu. Mi ta kere ku tres aña kaba. Sí, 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 tres Tres aña, aña ta tres bai, aña. no? Tres aña ta bai. Kon e kambionan a bin den transkurso di aña? Bon wak, e just mira bo el a kuminsá komo un idea anto wak unda nos ta. Ke men a tin hopi hóbennan kontento i no solamente hóben, bandanan tambe ku nan mester apoyo, nan mester oportunidatnan pa bai live pa hende tende nan. Nos ta bai bin ku un idea pa otro aña unda nos ta bai stimulá e kreashon di músika original tambe. Stay tuned, esei ta bai tambe ta hopi interesante. Anto basikamente mi ta hopi kontento i agradesí pa bo wordo e trust promé ku nada i e oportunidat pa e fundashon sigui desaroyá i nos duna bak na nos komunidat ku e ta e ultimate goal. Eksaktamente. Marianne, nos ke laga bo tòg un rato mas un biaha Pa bo asina ke invita tur hende. Sigur, primeramente mi kier agradeci tur esunnan cu ta haciendo posibel, Sede Aruba, Aruba Tourism Authority, pero sigur tambe Aruba Volunteer Foundation cu ta yudando nos y Let's Act tambe y nos team di Impact Hub Aruba y team di The Music Hub Foundation y sin duda mi ta invita pueblo completo, comunidad completo pa atende Vibracion Cultural Volumen 3, Downtown Food and Art Festival Edition y bin haci bo compras di Pasco, bin sinti e musica, bin comparti e ambiente di Pasco, come un tiki. aki y yuda e artesanianan, e artesanonan cu ta bendiendo nan productonan y for di seis or te cu diesunor di anochi nos lo ta deleita bo cu sigur cu mercado di Pasco y entretenimento sin fin. Hopi bon. Manera cu bo a tende, Chicas Gaitera cabi celebra nan cuarenta aña di existencia. Nan ta e main, main, main attractie mi ta imagina pa e anochi aki. Cu fireworks. Hunto cu un tremendo celebracion di firework cu Aruba ta gusta masha. Sali bay wak e, si nan por yega nan ta wak di leu. Sigur, sigur. Hopi, hopi nice. Hopi exito. Danki Derglien. Hiba e bunita mensahe aki pa bo coleganan. Aya tambe na ata. Masha masha danki na bo tambe y sigur mi tocayo Ivan. Otro aña nos lo bay haña algun di e hobennan aki. Duna nos un poco di e ambiente musical aki live aki den studio di Telearuba. Hopi great. Bo sin hamber? Bo sin hamber? Si. Si no? Si. Mi tambe. Nos wak kico Jeff a cushina pa nos. Adelante Jeff. Feliz mainta di nos mainta un bia mas. Saludos pa nos amigonan di Telearubinan Ivancho con ta? Kico ta kico Ivancho? Saludos tambe pa Xiomara. Ok, awor aki nan kico nos por haci? Nos ta haci un pie di galiña. Un, osea, manera pa tende. Nos ta coge e pechi galiña, mi tin, mi tin un caba corta. Nos ta corta nan di largo asina aki nan. Enton nos ta corta nan blokjes. Blokjes. Na blokinan asina aki nan pareu. Nechi. Wak kon fácil nechi koki nan kita. Ok. Esaki nos ta pone nan aki den. Boom. Nos ta kohe siboyo, tira den dje. Salo. Boom. No, no bai tira salo dimas pasobra tin bia e, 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 e salo dimas ta bon, ta bon. No? Paprika. Boom. Paprika ta un kos sabroso. Ok. Black pepper. Y orégano. Netjes. Esaki nos ta biri. Nos ta kumsa machak'é. Aki, nechi asina. Bo pone esaki e banda pa mi? Danki. Ok, nos ta sende nos stof. Nechi asina. Anto nos ta bai kushiné un rato. Un tiki manteka, tiki olive oil. La. Ey, laga nos sa kon bos a gusta e otro recetanan, si bos a purbele, laga Ivan sa, bo sa? Pa nos sa, pa nos sa, pa nos sa, si nos sigui den meru, nos ta bai den otro tipo di di kona mas dushi atrobe. Ok, ora ke ta tin ke sali ta kentando, nos ta koi tres webo pasa den djele. Yes. Ok. Nos ta koi nos. Ey, mi ke sa di mirando swak, no? Manda hae. Heavy cream. Sí, no? Ta kere ku sí, hom. Heavy cream sini ke den dje. Sere berat. Bek. Nos ta koe mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Mas o menos dos kop. Dos kop di mozzarella cheese. Uno. Y dos. Alright. Nos ta kumsa drei. Sa cosa drei asina aki nan. Nechi. Asina suave. Y esaki ta kla. Esaki ta kla. Ok. Nos ta kohe nos baki aluminio. Ja, nos ta spuite. Spuite. Asina aki nan. Ya nos tin nos Forno ta kintando. Ke men ya bo sa. Sa ke nos ta tir'é. Ku nos ta bek kusa kushiná. Netjes. Esaki ta hopi importante pa bo kushiné promé pasobra e ta dura bo ménos tambe den den fòrnu. Ok, antes ke seta kushiná nos ta halando esakinan hasiendo limpi, hasiendo tur kosnan limpi. Ok, ok, nos ta mesclé. Nechi asina ki nana. Anto nos ta, ki nos ta hasi? Nos ta koi tomate. Nos ta corta nan rondó nechi. Rondó asina ki nan. Nechis. Ora ku e koki kaba, bo sa kon bunita keda? Mas mas bunita ku ku mi mes. Alright. Nos ta korta nan. Hopi bunita. E e e ta bai ta kolorido, e ta bai ta un smak tremendo. Ultimo. Alright. Esaki nos ta tira den baril. Esaki nos ta dreye. Ja. Netjes asina. Wak kon fácil den un rato bo ta hasi algo great pa bo ku bo famia. Ki mas bo ke, Shona? Ki mas bo ke? Alright. Ok. Bo ta kohe. Tire. Sini kinan. Ya mitad di mitad di trabou di kuminda kla kaba. Kuminda di kumi. Ey, abo si ta traha kuminda pa hende flo. Ma bira wak mi di, no, mi ta traha kuminda ku hende ku ta traha. Pasobra hende no tin tempu pa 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 keda sinta sin hasi nada. Eu mane el a el a comprende ta química men. Alright. Bo esaki ta e parti leuk. Esaki ta e parti leuk. Nos tin nos forno ta kentando, nos tin e webo. E koni, awor nos ta bay bashi. Awor aki pasa den tur parti. Ok. Esta saca den dje asina. Netjes. Então, awe e tomate no ta bin. Bum pa bum pa bum pe. Epale! Esei ta kantika great hom. Ok, asina ki nan. Anto awor ki nos ta manda e forno pa mas o menos diesinco binti minuut. Ok, na 350 grado. Anto ora nos bin nos ta tira mozzarella riba dje. Mas mozzarella. Alright. Alright, mane ku nos wak, kabesa ke wak un bunita ta sali ke ke kolo di tomat, ta koe bo onions niki nan. Bo ta bare fri un rato i bo ta kort'é i kere mi. Henter bo yunan lo bira loko ke koki. Shonnan mi kier a gradisi boso un bia mas. Ivan, danki. Anto shonnan, kòrda bon, laga nos sigui apoya nos hendenan. Bum bum bum, te despues. Saludos, Dios benshon. Y nos ta back hunto cu bo. Danki na Jeffrey tambe cu ta den cushina pa asina duna nos, eigenlijk mustra nos con nos por prepara nos comidanan. Claro cu abo bo tuma mas tempo trankil pa trahel, pero esey ta dis pa mustra bo con facil e ta pa abo traha cierto platonan. Hunto cu mi scol di arte, Roosje ta hunto cu nos, Ferdinand ta hunto cu nos. Esey ke men ta alegria, cos bon nos tin pa comparti. Sigur, sigur, semper. Si, awe nos ta, nos ta nos dos vanuit Unoca. Skol di Arte tin su fiesta di fin di aña i Ferdinand ta bin konta di un obra musikal ku ta bai tuma lugá na Skol di Arte vanuit Unoca tambe. Oh, ta ki dia tur e kona aki ta tuma lugá? Un djis, un djis. Un djis. Ora mi ta kuminsá ku e promé, ku ta bai ta djadumingu awor, dia shete. E ta bai ta eigenlijk un proyekto ku nos a traha tres luna riba dje. E ta un proyekto ku ta hasi e loke ta arte i kultura pa nos hasié mas asesibel pa nos muchanan. Nos a bin repará e último añanan ku bo a misa pa loke ta arte, masha poko e muchanan ta bai buska un lès di arte òf tambe e ta bira un tiki impagabel. E ora ei e ta bira ora ei un tiki mas difísil pa e muchanan aki ku tin talento, pasobra nos tin talento na Aruba, pero pa hasiel e ora ei pa nan por tòg yega na dje, bo sa, pa por eksperensiá i tambe ami ta bisa siña di tur e abilidatnan di loke arte ta siña. Ya, i p'esei ora nos a pensa, nos ta traha un proyekto a base di loke ta e, pa loke ta e muchanan ekspresá, nos a hasi pone kuater disiplina ku ta baile, arte visual, teatro i músika. Dus e kuater ei nos a integr'é ku el a bira un obra musikal ku nos ta bai presentá e djadumingu awor. Wow! Anto kiko e obra aki ta enserá? E obra aki nos a hasié dor ku nos ta di San Nicolas, nos a bisa nos ta hasié netamente ku Como a mester loke ta e símbolo of loke ta representa San Nicolas. E ora e obra yama E Saco di Skol di Arte. What? Sí. Nos nos no kier a hasi e Saco di Felipe, pero Saco di Skol di Arte. Dus e ora nos ta bai tin Johnny Cake, Sperep. Berdad! Nos ta bai tin, aha, nos ta bai tin diferente, ami ta bisa nos tin e anker kòrá di San Nicolas. Nos tin e muralnan, e muralsnan. Dus nos ta bai tin e elementonan ku ta representá San Nicolas. Dus e obra aki ta, meneer Moisa, netamente di San Nicolas. Sí. E ta un, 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 mi ta bisa atrobe, e ta bira algu, un seyo di San Nicolas. Sí, korekto. I esaki ta e promé tanda, pasobra nos ta bai tin di dos tanda pa otro aña. Dus e ta un proyekto ku eigenlijk pa asina e muchanan no solamente eksperensiá e arte tambe, pero pa nan sigui Despues bo sa sete e meta tambe principal pa nan sigui bin scol di arte y pa asina nan continua den e ramo artistico. Si nan kier bay den e ramo Correcto, si. E ta bini duna nan e taste, manera nan ta bisa duna e smaak pa nan por sigui den futuro. Pero Ferdinand, e nan e muchanan ta haya e ora les pa actuacion? Si, nan ta haya tur e cuatro disciplinanan, dus Tur, pero esey actuacion. ta robe ta pa, pa por ehemplo, muchanan cu ta bini di famianan cu Nan pone asina, no tin mucho pa por paga p'e lesnan ki Roosha? No, nos a selektá skolnan básiko den nos vesindario di Skol di Arte. Por menshoná nan tòg? Sí, sí, sí. Nos a, e biaha aki nos a traha ku Mon Plaisir. Mon Plaisir pariba. Nos a traha ku Filomena. Filomena i Paulus. Paulusschool, korekto. Di enan boso selektá e muchanan? E muchanan di vierde, vijfde i zesde por a geef op pa ku e proyekto aki. Esunnan ku ta kier. Korekto. Aha, Esei mi ta kere semper I tambe el a ta bini un importante. kantidat di mas o menos sinkuenta mucha. Wolo, hopi. Sí, nos tin hopi, sí. Hopi. I e sinkuenta muchanan ki orita bai tin, nos tin, ban bisa di djaluna pa djabièrnè, tin lèsnan, dus nan ta haña lès di aktuashon, di baile. Dus tur loke nan a opta p'e, no? Bo a mester ku nan ta bin p'e. Bunita. Ki edat pa ki edat nan ta awor? Nos a nos a kuminsá ku e proyekto, dus e ta un proyekto piloto tambe si bo wak e bon, pero nos a pensa nos ta kuminsá ku e grandinan promé pa wak kon e ta bai i pa da den futuro pa nos bai un tiki mas chikitu. P'esei nos a pensa vierde, vijfde, zesde ku ta tin edat di nuebe, dies aña pa diesdos, pa diestres. Wow, fantástiko. I e idea ta e ora ku otro aña bo ta sigui ku esaki? Sí, korekto. Dus e ta bai tin un di dos tanda ku ta bai kuminsá yanüari, yanüari pa mart, i unda nos ta bai tin otro skolnan. Nos tin, por ehèmpel, Teresita den Mira, Cristo Bo ta Rey. duna otro skolnan chèns? Korekto. Dus e intenshon ta pa tur e skolnan San Nicolas haña oportunidat pa eksperensiá loke ta e arte. E importante den esaki ta cu djadomingo awo nan ta bay ora pone tur e disciplina aki den accion. Correcto, dus e ta bira un obra musical, un musical, dus bo ta bay baile, actuacion, canto I e muchanan a traha nan, mene por ehempel e murals nan, nan a traha un un mene un cuadra cu nan ta bay acto cune. Dus e e e intencion ta pa nan tur ta mene vlecht den otro, no? Bonito. I e ta bira un obra musical cu mi mester ta trece no solamente nan talento pero tambe storia di San Nicolas, e muchanan ta siña tambe di e anker cu a bin di un barco aleman. Dus nan ta siñando diferente Di cosnan tambe. storianan. Di storianan. Pero so nan ta wak, nos tur ta wak e anker cora, pero nos sa cu e Di trata di unda un e ta bini. barco Sí. aleman cu el a perde su anker. Dus bo sa, pa nan haña sa un tiki mas di storia tambe, tras di di tur loke nos tin na San Nicolas. Esei ta hopi bunita. Sí. Y kende tur por bay wak e ora musical aki na full pueblo di Aruba? Full pueblo di Aruba por wak e, claro. Ma nan ta bisa nos tin un kachi nos ta bindiendo pa sinku florin. Pa mas tanto adultonan, pasobra nos ke pa mas muchanan i hoben bin wak e obra. Pasobra esei, esei ta nos grupo meta, no? Dus e ora ei si adultonan por bin ku e muchanan, bo sa, pa bin eksperensiá. Pa adultonan diesocho bai ariba ta sinku florin. I e ta yuda bosonan tambe pa rekoudá Korekto, fondo, no? korekto. Si, nos tin dos presentashon, nos tin un diesunor i mainta i un diesdosor i mei di mèrdia. Dus nos ta bai tin dos presentashon unda ku e públiko en general por bin i Na bishitá. Skol di Arte mes. Na Skol di Arte mes, ku nos bunita stage, nos a kabi transform'é den un mini teatro. Wow. Dus mi ta hasiendo propaganda di biaha pa e mini teatro aki. E ta full equipped, ku speaker, ku lus. Ku tur kos. E ta tin un kortina bunita. Si, tur kos ta nobis nobis, manera ta bisa. Kla pensa en hasi hendenan felis. Contento cu bo ta haci esaki tambe. Sí, correcto. Pasobra nos mester yuda nos muchanan tambe di Correcto. San Nicolas. Ja. Nos mester trece actividad pa famianan den Ja. San Nicolas. Esaki ta un manera di trece famianan hunto pa bin wak un obra, un musical hopi bunita. Sí. Hinca netamente cu conan di San Nicolas. Correcto. Ja. Ke men esaki ta pa un invitacion pa tur hende bini. Sí. Y atrobe disfruta, bo tin opcion di sea bo kier mas tempran dje sunor of Ah. si no e di dos ta. Dje dos ora y mei di Dje dos merdia. ora y mei. Ke men Correcto. na Skol di Arte bo por bini. Anto Roosje mi ta imagina cu pa e dia kinan tambe bosonan tin e lugar up and top decora cu nan por bini disfruta no solamente di e stage bunito cu bosonan tini pero tambe cu nan por bini cu full famia pasobra e lugar tin un ambiente festivo. Sigur, sigur. Esei tambe ta ta kere e esencia di Skol di Arte, e familiar. Y nos ta invita pueblo di Aruba pa bin y eigenlijk manera echt manera ta bisa den famia, no? Sí, Pa sí, bin, sí. bin y enjoy e obra musical cu tin su elementonan leuk, pero tambe chistoso. Dus e ta echt algo cu e muchanan ta bezig ta enjoy ta train. Y mi ta, mi mes a abstene di ta cerca di lesnan cu esainan, dus pa mi tambe ta bay ta un pleasant surprise pa E ta, e domingo. ta por haya e karchi ora cu bini na seca boso nan, na entrada di Skol di Arte, karchinan, of por cumpra nan adelanta? Esai por worde cumpra awo caba seca nos na Skol di Arte durante ora di ora cu nos stay, dus Te ku sinkur, tur Te ku dia. sinkur nan por pasa einan mes, no? Korekto, por pasa na oficina Pastor Hendrikstraat, pero tambe por haya nan Por pone djadumingo den mes. djadumingo tambe. Si. Ke men boso por i atraves djadumingo ora ku prome ku djesonor ku e e obra kuminsá. Si, si. Si, Por korekto. kumpra den un orario, si. Hopi hopi danki na bosonan un bes mas pa hasi esaki posibel, Skol di Arte Rojo danki. I nos tin pendiente pa otro aña nos bai hasi tira un live serka bosonan. Sí, mi ta kere esei ta hopi great. Mi ta djis agrega dia djesdos di december nos tin nos end of the year recital aki na na skol na Skol di Arte tambe. Esei ta pa ègt kulminá nos aña unda ku tur grupo di baile i esnan di músika ta bin duna un performance pa nos sera nos aña. Ke men djadumingu awor tin e musical di muchanan y despues e otro Ta dia diesdos di diesdos december. di december tambe ta finalisa e ora. E ora nos ta kla pa binti Nos ta kla pa binti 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 sinku, si. Hopi danki y cu boso sigui haci bunita trabou akinan. Masha danki Masha na danki boso tambe, tambe. Shomara. Hopi danki. Nos sigur lo ta pendiente pa nos tranca sali januari cu nan tambe Pa asina nos por mustra e trabou bunita ku nan ta bin ta hasi den e pueblo di San Nicolas Skol di Arte. Pa ora aki e bon konsèho ki rato nos ta bek. magia di Pasco. For di Arubinsens, nos tienda espiritual, nos ta desea bo hopi abundancia, salud y luz y sigui trece hopi mas luz, alegria na tur hogar cu magia di Pasco. E e agenda ta yen yen pa actividadnan cu ta na caminda. Xiomara Claro. Great awe nochi, awe awe nochi. Se ta pa ami awe nochi. Te ta pa bo. Di mi parti tur cos bon, Xiomara. Un feliz dia pa bosonan tur. Nos ta desea bo hopi bendicion. Nos a habri e dia di awe, e prome dia di december, ultimo di aña aki y un siman nobo. Feliz dia. Nos ta wak bosonan djaranson cu Dios poder. Tur cos bon.